To mari inn dormi ar mwa, fi, ki bout to pa'nn konpran? E Gogo, mo mari pa pou pilon, li sa. Ferm to liki, ale, ki to. Ay. Mi. Mi, leve. Pa twa sa? Non. Mwa. Be, twa sa? Be, mo ti krwar to pa pou vini. Non, be, to kone mo kontan twa, mamoun. Mo sir. Kel nouvel? To fam pa kone ki pe gagne depi taler la, li pe mari lage ar mwa, de bann bann la. Ki to'nn fer mo fam, to pou gagn mari gogot ar mwa la. E, mo pa fer li nanye, mo pa konn nanye, Mamadou. To kone kouma mo ete, mo pa fer li nanye. Ki to'nn rakont li? Fer dan siel, hein? Touzour mo dir li, mo bien kontan twa, tousala, tousala, to kone twa, bann zafer banal ki, demann bann tifi la, zot ti la, eh. Dir zot bann la. Tifi la kone mo pa dir nanye de mal, eh. To bien mantez, Ziki Toma. E, to pou gagn mari gogot ar mwa la, hein? Koz, dir laverite ki to'nn dir. To pa koumanse la, fatig mo latet la, tousala. Li zame ena problem sa bann dernie tan la, to kouma pou gagn letan fer palab ar li, nek to mem ki kone li. E, pe koz bien ar twa la, hein? Pa pe konpran, em. Ayo, Blej, gete ki to anvi fer, mo bien kare. Pardon, bonswar. Silteple, dir li ki to'nn dir mwa taler la. Bon, to'nn anvi kone ki mo'nn dir li? Mo'nn dir rakont li ladernie fwa ki ti arive ant nou, tousala, kan ti bwar nou toulede, apre nou ti al zwenn, par si par la, to'nn bliye. Bon, lefi, mo fini dir zot, Blej kontan bou pilon. E, manti sa, hein? Ayo, mo Zan, mo kone pa pou koz mwa manti, dir mwa laverite. Mo bien anvi kone si pa vremem ou bou pilon. Wi, belmer, mo bou pilon. Eh, ki mo ti dir zot bann la, Blej kontan zouzou.